ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theih nangin, a lamdang nate ka muh theih nangin, na thu sungah Topa kei hong khai in. Thu sungah Topa kei hong khai. Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, zan a ihmut kalin hong cing ding hi. Kalin hong cing ding hi. Na khanlawh ciang zong hong hopih ding hi. Hong hopih ding. Na gamtat zia ding zong hong hilh ding hi. Gamtat zia ding zong hong hilh ding hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah. Ka paina lampi khua hong vaksak hi. Khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theih nangin, dang nate ka muh theih nang, na thu sungah Topa kei hong khai in. Thu sungah Topa kei hong khai in. Khai lute naute, tuni-in ah Topa kammal adingin ah i vekpi-in ah Topa tungah ki-apna le lungdam kohna, i hunte Topa tungah apna thungetna i vekpi-in ah nei ziahziah ding hi hang. Thungen hi. Oh, halleluiah, halleluiah. A nungta Topa Pasian, lungdam ung ei Topa, zingsang lam hun teng nuamtakin ah Topa nangma Kha Siangtho in hong makaih in nong gualzawhpih manin Topa lungdam in na hehpihna kong phat uh hi. Oh Topa, sun an nek khit ciangin nitak lam Topa hun khatvei kipan thei kik dingin ah Topa Pasian, oh na tate khat ciat nong kaihtuah kik manin Topa lungdam in na hehpihna kong phat uh hi. Hih hun sungah nangma Kha Siangtho in hong makaih ngiat ta in Topa Pasian, nangma kammal hong pulak ding, oh Topa, na tapa Siapa Pu Jesu min tawh thupha ka pia hi. Nangman a ci hong damsak in, hong thahatsak in, oh Topa, awte a deihtakin ah Topa hong zatsak inla, na thupha tawh hong tuam ta in. Kha Siangtho in hong makaih ta in. Mimal kim zong Topa nangman, oh Topa, lawpna le nangma thu sungah Topa Pasian a thak a zung thukkhakna hong neisak ta in. Hong tung khinsa na tate Topa nangman hong ompih in. Hong pai laite cidamtakin hong puak in. Tuni sun hun khempeuh nangma Kha Siangtho in hong makaih ka hunte uh a panna a lai a tawp dongah nong ompih ding uh tiin lungdam ko in ah Topa Jesu min tawh nangma khut ah ki-ap in thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Tu kik nai lo in ah tu-in ah i hunte zomto suak pan in maw. Tuni Topa kammal tawh tha hong pia ding i siapa le amah a zang ding Kha Siangtho i muakna in ah i vekpi-in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tu kik nai lo ding maw, tu kik nai lo ding. Amen, amen, halleluiah. Ei, lungdam ei. Praise and worship ready sa hong makaih le hun un vai hong kepsak siate tungah lungdam ko masa hang. I gil a vah hiam? Ok. A vah luat a den ciang thu nong ngetsak khak ding uh zong a lau kei ve. An khamphet a lut hi mawk manin ah, thupatna zong hi kawmin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, lungdam hi, kingai. Ka lawmte khat un ah Afghanistan ah Kabul ah training va pia. Amau pasal golpipi Pathan tribe kicite maw. Tuate kiangah training va pia in ah bang gen hiam cih leh, sun an i nek zawh ciangin ah a ihmu a om zenzen leh bang lawh ding hiam ci ei ve, dong. La sasak ding, solo sak ding ci ei ve. Tua pen, tua a sun an pen chicken, lo, mutton biryani hi in maw. Biryani a lim mahmah ne. Tua nek zawh ciangah amau bel Mi mai-a khat tanga lasak ding pen bel lau mahmah hi tuak uh. Tua lai ka hilh ci ve, lai hilh inah mi cia et ciang a mit uh hak gega ci. A hiangah khatpa kiang pai-a a mai hi cin ka cih le zong a mit phelep lo ci e maw. Ama cih dan hi leh lawmte a ihmu mu na hi leltak. A mit si lo a ihmu ci e maw. Tua nong bat loh ding uh hi ve. Inah i tut ma inah bangzah hiam hong gen lai ning inah. Tua More Like the Master cih a series a ken ah Guwahati a pastor te thusinna pia e maw. Jesu i batsem nadingin cih hih lai a bel intimacy with God, Pasian tawh kinaih taka nuntakna cih. Tua ciang More Like the Master in Simple Living, nuntakna a kisam taktak pen na tam khol loin, Jesu pen simple taka nungta hong pai-in, amah, Lai Siangtho siam khatpa gen danin gen leng, Jesu Nazareth khua ah a vak lai-in kimu leng carpenter puan maw, lettamah puan silhin hong vak ding hi ci e maw. Tua Pasian na sep matan, tua bang simple living, ka seppihte, Mikang lawmte, amau neihzah bang a nungta hi leu, sangpi a nungta ding e. A hiang amau a income uh a san hang, a lifestyle uh sangsak ngei lo. A lifestyle uh sangsak loin, a lifestyle uh kibang gige a na nungta uh in. Zan nitak a, zan sun a, Rick Warren in a, tulaitak a thugenna, i hua Sweden maw, Finland zaw ah maw, Global Pentecostal Fellowship ah Rick Warren in a thugenna na ngai kei ve. Ka mawtaw, tulaitak a ka mawtaw hawl pen kum 20 ka hawl hi ci e maw. Inah kum 20 ka mawtaw ka khek nai kei hi ci e. Tua mi khenkhat amau deihtelna tawh a sum pen amau kem lo inah mi huh zo tua hanga maw. A mawtaw khek lo ahih man, a inn uh khek lo ahih man, tua tawh mi huh zo. Ka nai bulh pen ci e, aman Walmart ah kilei hi ci e maw. Walmart i cih ciang America sena bel tawm mahmah in, nai bangzah cih hong hilh ding lel ka lei hi ci e. Tuni inah Pasian nasemte lakah, Zomite lakah a lauhuai mahmah pen hauhna kidem ding a lauhuai mahmah hi. I biak Pasian pen amah haunapi a zawng a hong pai a, ei pen tuni-ah ahi lo lama leitung i luah nading hi lo a, leitung neih le lam bek i lunggulh khak ding lauhuai mahmah ahih manin, tua More Like the Master pen ah in simple living, More Like the Master in Silence and Solitude, ci-in ah, tua ciang More Like the Master in Managing Life, More Like the Master in Unhurried Life ci. Khangnote in ah tulai leitung nuntakna pen kinawh lo ta ahih manin ah, Jesu kum 3 bekbek neipa pen kinawh het lo hi ve Topa Jesu. Vanleng khong tawh leng lo, tulai-a America thugen khenkhatte in ah, keima private jet ka neih kei leh, Pasian nasepna a cite tawh Jesu khatvei sunsun lano tungah tuang e. A tua cih loh a khe a pai ngiatngiat kum 3 sung. Tuni in ah i value system Pasian a i zuih kei leh, leitunga i zuih leh, leitunga bek hi loin, Pasian nasem lawhcing i cihte khawng a lawhcinna sum le pai thu a million, million 50, million 30 i na tengte khawng tawh tua dana i pai sawm ngeingei leh, i Lai Siangtho i hong gen leh tuate kituak lo hi. A hang bel singlamteh pua in hong zui un ci e. Dollar million 1 pua in hong zui un ci lo hi. Tua i Topa pen tuni-a tua a zui hi hang. Nungzuihna thulu a teel i hih manin ah tuni intimacy with God cih hong gen sawm hi ing in ah, tua teng zong sermon khat hi ei maw. Lawmpa in hong tutsak sawm lo, hong dinsaksak sawm hiam, na cih uh leh maw, Lai Siangtho, hih lai-ah a English version om in ah, i vekin simkhawm ni maw. I gave up all that stuff so I would know Christ personally, experiencing his resurrection power and partner in his suffering, and go all the way with him to death itself. Sawltak Paul in, I gave up all inferior stuffs, a kimang lo ding nate nusia in, ama thuakna a thuak khawm dingin le sihna nangawn thuak dingin ah ken Topa ka zui hi ci maw. Tua The Message translation pan kong lak hi. A nihna pen simkhawm ni ei leh, The Lord appeared to me from far away. I have loved you with all everlasting love. Therefore, I have continued my faithfulness to you. Pasian in ah, hih ESV pan kong lak hi in ah, tawntung itna tawh nang kong it hi, Pasian in ah ci in ah. Tua lo hih Zephaniah pen ka lungdam mahmah, ka muh thak ci ni in ah, ka muh thak ka cih ciang, nung kum lam bangzah hiam a ka muh thak hi in ah. Simkhawm ni maw. The Lord your God is with you. His power gives you victory. The Lord will take delight in you, and in his love he will give you new life. He will sing and be joyful over you. Tua lai-ah bang ci a le, he will sing and rejoice over you. Pasian in a la ei hong it manin ei tungah hong sa ding hi zen ei. Topa in ah nang hong it ahih manin Israel aw, na Topa Pasian un ah nang hong it manin ah nang tungah la hong sa ding hi ci e maw. Pasian in nang hong it manin, mi it ciang la kiphuah e. Tua hanga love song cih khawng hong om e. Tua bangin Pasian in ah nang hong it manin ah la kong sa ding hi. Bek loin nangma tungah ka lung a dam ding hi ci e maw. Tua Topa Pasian in a kammal i simte thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik vua le. Tun second, after lunch session ahih manin ah, kei hong pau masa tangtang lo dingin i hih ding khat na na ngai vua le. I hih ding i kipat ma, kong gen ma, i hih ding khat pen, mi khat tua kei sepna pen, pawlkhat ten DAI i cih ciang, pawlkhat ten siapa in ah dai a sem hong ci mawk uh e. Dai a va cih zazen pen. Ei mite dai cih pen maw, huan umna dai tawh kibang. Sia Zam Bawi, amah Pasian hehpihna tawh Southeast Asia gambukte a director tu nong sem hi Sia Zam Bawi in ah, Topa in hong lapsangsak a, i lung a dam mahmah, i angtanpi a. Tua Sia Zam Bawite tawh ko a sem khawm hi in ah, gam 56 khawng ah in leadership training pen gam 73 hiam a leadership training tu laitak a pai hi in ah, tua lakah sem ka hi uh a. Tua bang hanga tua hong gen ka hiam cih leh, a pankhepa Jim Engle kici om ahi ve. Jim Engle in ah Engle scale cih nei ve, Engle scale cih ciang tehna nei. Ama Engle scale pen, amah in ah zero ah, mi pawlkhat zero ah om in ah, zero pen bem om in, bem nuai ah -1 om in, -2 om in ah, a tungah zong one, two, three om in ah, tua Pasian tawh kinaihna pen, amah in ah bang gen hiam cih leh, mi khenkhat pen bem ah om pawl om. Pasian tawh. A Pasian lamlam zong om mah, a hiang kinaih vet lo. -1 ahih leh bel kigamla, Pasian tawh kigamla. -2 ahih leh kigamla sem. -3 ahih leh kigamla semsem cih banga. Ahih kei leh number 1 ahih leh kinai zaw tek. A number 10 tan omsakin, 10 te bel Pasian tawh intimate, hih lai-ah intimate cih ciang Topa Pasian tawh kinaih mahmahte 10 hi in ah, kua, giat, sagih, nga maw, tua om ahi ve. Tua ahih leh, tua na tutpih pen tawh, ka laisai. Nang ah Pasian pen kinaih mahmah pen nambat 10 ahih leh, nang nambat bangzahna na om hiam cih kidong ding in ah maw, A gentehna in khatna ah nambat nga a om ing na cih leh, i kidot kik lai ding pen khantoh zawk lunggulhna tawh hih lai-ah hong pai na hiam? Ahih kei leh kiamsuk zaw ding na hiam cih zong. Ahih kei leh bangin nang tua nga ah hong koih hiam? Bang hanga nga ah awk na hiam? Zong kicih thei maw? Tua pen, tua kiho ding e. Minute 7 pan 10 hong pia ding ka hi ve. Tua ciang ken ka thugen hong zom suak ding. A hang bel den ciang six stages of intimacy, Pasian tawh kinaihna nam guk tua hong lak nuam ka hih man, tua ma-in ah no nuntakna Topa tawh na kinaih dan, nambat khat zong hi thei, nih zong hi thei. Bangbang hi ta leh, zero hi lo photphotte a hampha maw? Minus one ahi lote a hampha ci ni ei. Tua danin ah tua na tutpih tawh mi nih zong hi thei, mi thum zong hi thei. Hong kiho phot ua le tun, hong kigen phot ua le. Zi tawh tu na om uh leh midang tawh na kiho un la maw? No nupa, nang a nga hi peuhmah kente khawng na kici kha ding na hi uh ciang. Kiho pah ua le guai. 3 more minutes. Ahih leh tua zah ci phot ni in ah, a kiho nuam lai, den ciang a kigen nuam lai na om uh leh nai 4 zawh ciangin mai-ah na kigen un la, na zomto lai un la maw. In ah Kawlpi, Kalaymyo zi sung pai mah hong bang ngengngang kei sam ei. Ka van na lei nuam hiam a ci mah tawh kibang ei. Lungdam ei, tua mah hi ei i deih. A hang bel kei bek hong pau leng no thu hong ngetsak pah kha thei ding na hih manun ah hong pausak phot hi hang ei maw. In ah The Heart of Intimacy cih pen ah bang gen nuam i hiam cih leh, simkhawm ni ei, ken kei system a neu mahmah i manin ah, hih lai-ah simkhawm ni maw. Intimacy is what we call the experience or really knowing and being known by another person. We frequently describe this experience. An intimate friend is someone we feel very close to, and they know us at deep level. Intimacy i cih ciangin ah, i mi i kinaihpih mahmah bek loin, amah in zong ei hong tel mahmah, en zong i tel mahmah, ka lawm hoih hi i cihte pen ei hong tel mahmah hi in ah, en zong amah i tel mahmah le i value i ci ding hi a, i deih khawng, tuate mah zong tampi na kibang ahih manin ah, tuate hi ci maw. Tuate a gen nuam hi hang ei. In ah, hih lai-ah zong simkhawm ni ei. Tua ah trust kisam maw, intimate friend i cih, kinaihpih mahmah lawm ding i cihte pen i muan ngam taktakte bek hi a, tua zong simkhawm dih ni ei leh. Trust is at the heart of intimacy. The more we trust someone, the closer we let them get to us. Our experience of God, nearness or distance, is not a description of the actual proximity to us, but to our experience of intimacy with Him. Scripture shows us that God is intimate with those who trust Him. Lai Siangtho in ah, Topa a muangte kiangah Topa pen nai om mahmah, ahih kei leh Topa naih mahmah hi ci maw. Tua lai-ah na na tel ding khat uh pen, nang Pasian zong hi masa loin, Pasian in nang hong zong den hi. Pasian pen, God is on the move. Topa pen ei hong zongah hong pai masa hi in ah, ei hong na zong den Pasian ahih manin ah, hih lai-ah zong tua hong zongzong pa, "Adam, where are you?" a cih lai-in, "Adam, koi-ah om na hiam?" a cih lai-in ah, Pasian in Adamte a mu lo hi lo. Dotna khat ka gen zel pen, Pasian in "Adam, koi-ah om na hiam?" a cih ciangin, it is for the benefit of Adam and Eve. Pasian in ah mu sensen napi, "Hiah om ing ei Topa," a cih ding deih e. Tuni-ah zong Pasian in ah ei hong zong i cih ciangin ah, ei mahmah in i respond, i dawn kik ding Topa in a na ngak na hi in ah, ei lam panin ah Pasian pen, "Topa, den in ah na scale uh ken hong theihpih keng in ah, pawlkhat 10 a tung khawng na na om uh leh lungdam huai in cin, a hiang mihing i hih man 10 pen hak mahmah in cin, a taktak a khami semsem leng na na tel ding khat uh pen, khamitna cih pen zan khat thu a sangpi tun theih hi lo." Tua na tel ding uh khat. Emotional a bel outburst tampi om thei mah. That added to the mileage. Mileage bel hong pia mah maw. A hiang a maturity cih pen hun lai ve. Spiritual maturity cih pen hun lai ahih manin ah, tuni-a tua i gen nop tak pen ah, Pasian en a naih nuam dan a i kingaihsut hang, Pasian in hong naih nuam lua na na hi maw. Ei tawh hong kikhawl nuam lua na na hi. Tua ahih man tua dryness na neih leh, Max Lucado laibu ah, the stubborn numbness ci-in aman kammal khat a zat. Na vun uh, hih ci-in ah, na ci uh sik leuteh, nang a bang lo a, na lo ahih kei leh bangmah phawk lo ahih leh tua numb ci hiam maw, Mangten. Spiritual numbness om ahi ve. Khalamah bangmah phawk lo om mellel, phatmawhsak zong nei lo cih khawng, tuate zong na hih leh, na Pasian pen nang lamah hong pai ahi ve Pasian. Banga awakening hong pia nuam, hong khanglosak nuam, hong revive nuam. He renew my soul, ci ahi ve, Kumpi David in, banga, Psalm 23 ah, He restore my soul. Ka nuntakna hong thaksuaksak ahih man, tua thaksuaksak experience pen Topa in ah hong pia nuam ahih manin ah, tuni a i gen nop pen, God is intimate with those who trust Him. Topa na muan ngam nak leh amah nang tawh kinaih mahmah a om hi. That is the heart of intimacy maw. Na muan ngam kei leh Pasian tawh nang kinaih thei lo ve. Ahi hang Topa hong muang ngam ing, muan tak na hi cih ka tel hi. Nang generation after generation maw, khang khat khang khat ah na muanhuai den hi. Na ciamte khat zong na pelh ngei kei hi. Joshua ah, tua i gen laitakin ah khat en pak leng, Joshua laibu ah, 23, chapter 23 hiam ah om in cin, Okay, chapter 21 hi ei. Chapter 21na, a neu 43 pan 45 tan kua hong simsak thei? Joshua 21, 43 pan 45. A ging deuh a sim thei ding i om tam maw? Okay. Na khol. Amaute inn hangah kilut ciangin tua lai-ah teng uh hi. Tua ciangin a pu a pate uh tungah a ciamsa bangin Topa in amaute tungah na khempeuh ah tawlngakna pia hi. Topa in a galte khempeuh uh amau khut sungah pia ahih manin a galte uh khat beek in zong amaute nang zo lo hi. Bangzahna 45na zong sim dih leh. Topa in Israel mite tungah a ciamsa thuhoih khempeuh khat zong a mawkna um lo a, a vekpi-in tungkim hi. Tuni-in ah hih lai-ah, the good Lord promised to the house of Israel, tua, nothing that the good Lord has promised to the house of Israel failed. Every one was fulfilled, ci ve. Ciam khat a vekin ah, a ciamte khat nangawn a pelh, a cing lo om lo hi. Tua a ciam khempeuh, more than 1 million mi gamkeu lakah kum 40 an vak a, gamthak a tungsak tua Pasian pen na muang ngam diam ci ei ve. Ei tuni-a zin bangzah khawng i tam maw? An tu laitak khi lai-ah. Okay, 500 lak ci ni maw? 500 lak zin pen inntekte in ah manlah takin an hong vak hi. More than 1 million mi gamkeu lakah tui pia, an pia, sa pia, kum 40 tawntung tua a vak a, a promise khat zong a fulfill lo, a tangtun lo om lo, ci ngam ahi ve hih munah. Tua Pasian pen nang na muang ngam diam ci ei ve. Tua na muan ngam leh maw, Pasian a muang ngamte tawh Topa kinaih hi ci ei ve man. Tua ahih man tuni-a na kinaih theih nading uh a key pen, muanhuai teh, ka nuntakna nang muanhuai teh Topa. A beisa ka nuntakna zong muanhuai khin teh, a cite tungah Topa in a kinaihpih hi ci maw. Tua pen tuni-in ah, tua a key ci ni-in ah i mat ding deih hi hang. In hih lam zong na meksak uh no lam a panin ah, hih lam ken uk lo, amau ken hih lam bek uk thei in ah. Okay, simkhawm ni ei leh hih pen, fear is the greatest enemy of intimacy. Fear makes us run away from each other or cling to each other, but doesn't create true intimacy. Henri Nouwen in a gelh hi ei. Henri Nouwen pen kei a ding banga ka spiritual guru, ka spiritual khalama ka na zuih mahmah khat hi in, ama laibu a gelh teng khempeuh lei bek hi lo in ah sim ciatciat e maw. In ah aman ah tua lauhthawnna i cih khawng, trust and fear cannot live together maw, a thu dan ah. Tua ahih man ah tua fear in ah lauhthawnna hi kenteh cihna, muanhuai taktak kenteh cihna, tua in ah Pasian tawh hoih taka kinaih ding, kinaih taka nuntakna pen tua in hong dal hi ci e. Tua ahih man, it can be either trust or it may be replaced by fear. Tua fear pen ah Pasian tawh kinaih taktak nang. Tua Pasian tawh na kinaih ciang, there will be an awesome fear, holy fear om ahi ve Pasian tawh. Topa tawh kinawkna i neih ciangin ah nopna a kitel, a kigen thei lo nopna ei sungah om a, tua bek hi lo in ah Pasian lamdangsakna, awesome in a fear pen sikha lauh hi lo. Ahi hang Pasian pen lamdangsakna. Kei Sinai muala ka kah ni-a, 700 step a om pen ah, tua kah ding ciangah ka kahpihte a makaipa in ah, tua 700 step pen, one step pen Christian monk khat in ah fasting nei-in, tua ciangah a step khat a bawl. Tua zawh ciang ni khat fasting kikin, a next day ah a second step a bawl. 700 days more fasting a neih panah a bawl hi. Tua a bawlpa i deihna pen, hih na step na kahto uh ciangin ah, Sinai mual a tung vum kah nadingah na kahto uh ciangin ah, kuamah tawh kiho lo ding. Thu na nget nop le ngen dingin, nang ah la hong suak le la sa dingin, lungdam kohna hong suak le, tua bangin ah ci-in ko mi 23 ci leng, ko ciat a step a kai, pai kai ve uh a. Kei tua ka pai lai-in bang la hong suak hiam cih leh, leitung sum khempeuh sangin Topa kong it zaw hi. Ka lai ka lungsim ah tua la hong suakin tua sa e. Tua ka sak kal 10 maw, 12 maw ka tun a kipat a, kei hong tonpih khat om cih tel e. Ka step lakna ah kei bek hi nawn keng cih ka nung khawng pan a hiah feel e. Tua ciangah Topa kei tawh hong tonkhawm zen, lamdang sa e. Lamdang ka sak dan pen, a kam a kigen thei hi lo maw. Pasian lei le van nei pa in ah, hih kei leltak, hih lai-a suang tungah khe tawh a paito pen hong tonpih. Tua ahih man leitung sum khempeuh sangin Topa kong it zaw hi. Kisia ngei lo nopsak nangin bang hi ta. Topa in hong pia hi maw. Hong it hong ngaihna thupha kim khat beek gen zo keng. Tua la pen sato kei ve. Tua bek hi lo in ah, tua 700 step pen kei vantung mite khawngin ka liang tuak a hong domto a pai hi leng kilawm hi. Zang mahmah hi. Tua lai-a min kei pa pen 1990 ei ve tua kum pen. 1990 kum a min kei pen The Chin Man hong ci ei, The Zomi hong ci nai lo hi ei, The Chin Man. Ka lawmten maw. Kahto e. Tua tungvum ka tun uh cianga, Then Sings My Soul, How Great Thou Art cih sa in ah, ei pau ciat a sa in. Ka vek uh a kap kai ve uh ah. Pasian nasem vive hon kihi in ah, Pasian lamdang teh maw. Tua tuni-in kong gen nop pen, Pasian pen muang ngam taktak leng, tua intimacy om hi. I muan ngam loh i lunghian pian ciang, ei le ei a kimuan ngam zawkna hong om pahpah ciang, kei deihna mah hoih zaw inteh i cih ciang, intimacy with God pen ki-miss zel ahi ve. Tua ahih manin ah, tuni-in ah tua fear pen in ah tampi hong nawngkaisak hi maw, a ban pai ding hi leng, next pen ah, Hih zong simkhawm ni maw. Jesus invites us. The light of the Spirit reveals to us that love conquers all fear. Maw. Jesus invites us to abide in his love. Topa in ah ka itna sungah om un, tua hileh kei zong no sungah kong om ding hi a cih. Tua Topa sungah i om tak ciangin there is unlimited, you know, life. Tua Topa vak in ah Pasian Kha Siangtho in ah tua eima nuntakna ah lauhna khempeuh zo dingin ah ama vak in ah ei nuntakna hong tanin. Tua pen tuni in ah i gen nop hi in ah, hih zong nong simpih thei uh leh hua lama pen sim ni maw. Banga, the deep, oh, sorry. Okay, the deeper intimacy with God sharpens our awareness of sin, which comes a strong need for grace and freer offering of mercy. Hih khat tawm khat hih lai ah hong gen nuam ing in ah, behlapna zong, tua ciang spiritual journey ah zong a phatuam ding. Na nuntakna Pasian in hong lawn ngeingei leh thu nih kitel om ahi ve. Khatna, how sinful you are, mawhna nei i hih lam kitel e. Amah siang ahih manin ah. Tua ciang a nihna, ama hong itna hong telsak e. A tua cipi mah hong telsak e. Tua ahih man tua hih lai-ah tua intimacy with God pen ah Pasian tawh i kinaih semsem leh eimah i nit lam kimu semsem e. Na sian, no siang na kisak semsem uh leh a lehlam a pai hi mai thei na hi ve ua. Maybe you are going minus 1, minus 2, minus 3 lama leh pai hi mai thei maw. Kei siang ing, a huate khawng ahi ve, a nuam lo, a huate khawng ahi ve. I pawlpi sung nuamsak lo pen a huate khawng ahi ve, i cih ziauziau leh bel eimah nuntakna zong kei hang hi ci masa leng deihhuai sa kei ve ua. Ko nupa thu sin ka hih man, sinna pia ka hih man un ah, Dimnu tawh bang gen ka hi uh hiam cih leh, ka lawm hong kikhaw, ka pasal ka zi kikhel masa leh cih sangin, kei kikhel masa ning a cite innsung dam baih zaw cih kei ve ua. Kei kikhel masa ning maw. Tua ahih man tuni a hih lai-ah deeper intimacy with God pen ah a taktak a Pasian ka naih mahmah ci-in ah, a tawptawpna Topa kei zen nong it, it tak lo nong it teitei cih khawng tua telna Topa in ah hong pia in ah, tua pen a lamdang mahmah Pasian tawh kinaihna hi. Hih zong sim dih ni ei, a bana pen maw. Royalty is my identity. Servanthood is my assignment. Intimacy with God is my life source. Maw. Aman ah ka identity pen Pasian ta ka hi hi a ci nuam ahi ve, tua royalty cih pen. Pasian ta ka hi hi cih pen ka identity ahi in maw. Tua ciangin ah ka assignment pen sila bangin ama kumpipa ta ka hih hangin sila bangin ah keimah assignment sep ding ka nei in, tua ciang Pasian tawh kizopna taktak pen keima source of life ahi ci maw. Tuni in ah Topa tawh kizopna nei, Topa tawh a nungta khawm nungak tangval khawng, nupi papi khawng tuam ngiat. Hih lai-ah kong gen man kei leh khat hong behlap pak leng. Innsung ka et ciang ua ko bang mu ka hi uh hiam cih leh, innsungah khalama tui pai, khalama banga well, living well, Pasian Jesu hanga, Topa Jesu in kei hong um peuhmah amau sung panin springs of life om ding hi a cih. Tua ahih man inn sungah tuikhuk a om innkuante pen, tuikhuk khat beek a om innkuante pen hampha hi ve. Nu le pa piangthak bang ahih leh bel tuikhuk nih om cihna hi ve. Tua tuikhuk nih neite pen hampha mahmah hi. Bang hangin maw, dawn ding om ahih manin. Tate gilkial leh i inn sunga i innkuanpihte dangtak e. Tuate dawn ding kisam e maw. Tua ahih manin ah tua Christian life ah springs of life nang sungah hong phul ding a ci tua Topa in ah ei amah tawh kizom i hih leh a tuinak pen intimacy with God, Pasian tawh kizopna, kinaihna hi. Tua tuinak pen kang lo hi, ute naute. Tua ahih manin ah Topa i la phuakten nang tawh omkhop nuam zungzung e a cih khawng a lamdang hi lopi. Bang hang hiam cih leh Pasian i a khum a alna a na test khate a dingin ah nuamsa mahmah e maw. Tua ahih man, intimacy with God is my life source. Ka nuntakna ah tuni in ah koikoi a pai le uh cin, university a kah ding, business a pai ding, ahi hang na source taktak pen Pasian ahih ding kisam e. Tua pen tuni in ah i gen nop hi. A ban ah khat om lai in ah, hih zong a kimek thei diam maw? Okay. Nong simpih thei ding uh hia? Jesus, Anything that distract you from your relationship with God is not from the Lord. Maw, activities khenkhat, Pasian tawh i kizopna khawng hong nawngkaisak ahih leh, that is not from the Lord. God will never ask you or something that hinders your relationship with Christ. Khrist tawh i kizopna hong nawngkaisak ding Pasian in ah hong pia ngei lo ding hi ci e maw. Tua ahih manin ah Topa tuni a, hih pen hong kan ning in ah discussion pen ah, i Lai Siangtho in ah, draw near to God and He will draw near to you, ci e maw. Hih lai-ah, tua kong gen pen, James chapter 4 verse 18 ah, a tunga pen simkhawm ni maw. The secret of drawing near to God and having Him draw near to us is revealed clearly in the Bible. We draw near to God through faith in Christ. That alone gives us access to Him. Maw, Pasian tawh i kinaih leh amah zong Topa in ah, Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, upna tawh Topa naih leng amah in ah amah tawh kinaih dingin phalna, access hong pia hi ci. Tua ciang tua a nihna pen ah, draw near to God and then He will draw near to you. Pasian naih lecin aman zong hong naih ding hi. A lehlamin gen leng, Pasian na naih kei leh Pasian in zong naih lo ding hi cihna hi maw. A thumna simkhawm ni ei leh, we draw near to God with a clear conscience. The word sprinkle speaks of purging our hearts from the evil conscience maw. In Lai Siangtho sungah tua purging ahih kei leh sprinkling a kigen pen lungtang nin khawng, i conscience, i sia le pha theihna nin khin khawng hong siangsak, mi hong pianthak ciang a sia le pha theihna khawng zong nungta e. Pasian in mi a lawnte pen a sia le pha theihna zong nungta e. Tua ahih manin ah tua Topa naihna pen ah, Topa in ah tua bangin hong naih hi. In a tawpna a nuai-a pen, this is from both Hebrew and Psalms maw. In simkhawm ni le, we draw near to God with a sincere heart. A true heart is also undivided. The psalmist asks, "Who may descend into the hill of the Lord?" Topa huang sungah kua kah ding hiam? Tua a kah dingte, a pai dingte pen lungsim siangtho, a citak lungtang nei a, undivided heart a nei, sincere heart, lungsim citak, cihtakna siangtho tak neite, tuate pen Topa tawh kinaih hi ci maw. Tua tuni in ah, hih lam na mek lo kei ve maw. In hih lai-ah, six stages kan ni in ah, gen ni in ah. Tuni a kong gen nop pen Pasian in ah nang le kei tawh kikal ah, intimacy pen ah stage, one after another, khat khit khat om in ah, six stage genin, tua ciang thu ngenin i hun zo ding hi hang in ah. Bangbang hi leh, khatna ah, first stage pen ah, the potter and the clay. Tungman le belsekpa le a tungman ahi ve maw. Ahin, hih lai-ah Isaiah 64 pen ah, Topa Pasian pen amah i belsekpa hi a, amah in ah i nuntakna ama deih bang dingin ah hong sek hi maw. Tua a nuai-ah hih pen simkhawm leng ut kei ve. A nuai-ah pen simkhawm ni. After our salvation, we are made clean, yet saved less. We do not know about the future. We are to trust in our potter's workmanship, that he will mold and shape us. I piangthak zawh ciangin ah, Topa in ah tungman bang hi leng hong siangthosak na hi in ah, a hiang shape a lim ding om nai lo ve. Beel ding maw, ahih kei leh kuang ding maw, bang ding maw, hai ding maw cih om nai lo ahih manin, tua pen, tua Pasian tungman a potter pa, belsekpa in ah, tua ama deihna bang a hong sek hi. Hih kong gen ciang ka behlap nop om in ah, tungman pen khatna ah, a lei lakhia uh in ah, a lei hong lakkhiat ciangin a lei nin a om ding lau mahmah hi ve ua, belsekten. Bang hang hiam cih leh a lei sungah a nin ka cih ciang suang themneu cik khat zong a om loh ding. Lei bek mah ahih ding. Tua ahih kei leh a beel keh thei ahih manin ah, tua teng a lei hah siang hi. Tua zawh ciang tui hong buak in ah, hong mek in, a mek zawh ciang ah tua tawh beel kibawl pah hi lo. Dr. Max Lucado laibu ah bang gen hiam cih leh, a sat nading sing om hi ci ci ciate. Tua sing tawh tua a tungman pen deih khop ah sat phot e. A tungman pen a kimat cip nading a, a man bek hi loin amah le amah hoih taka kimat cip nading a, sat cih taka sat in, lep zel in, sat zel in, lep zel in, sat zel in. Tua banga a sat dikdek zawh ciang a beel dinga hong bawl pan ahi ve. Pasian in ah i nuntakna ah ei ut dan hi leh Topa satsat loin ah beel hong suaksak in. Zan khat khawng a beel hoih mahmah khawng a suak nuam hi ve a taktak ah. A hiang, that's not the way. Pasian in ah spiritual lesson ah maw, khalam nuntakna tua banga hong beel hoih ahi dingte khawng, tamveipi satna, tamveipi khawnkhawmna a thuakte, Topa lungkia lo a, ka Pasian in ah kei a ding a sia bawl lo hi, ka tuahnate pen living testimony hi maw, testimony a cite, tuate a dingin ah ute naute, Topa in ah ei hong sek toto na na hi. Tu laitak singkhuah khat a hong khetkhet laitak ahih leh zong na lungkia ken. Topa um ken, kan thuak zo dingin hong uh in maw. I tuahkhak khenkhat pen singkhuah a sat sang a na zaw thu khawng hi thei e. Pawlkhatte bangin ah, tuk velvel zah donga khauh thu om thei hi ci e. Tua bang lakah Topa in ah hong sek na na hi. Ute naute, tuni in ah tua hong sek laitakin ah Jeremiah a lian 18na ah, aman ah bang ci hiam cih leh, beelsekpa kiangah ka va pai-in tungman a na bawlin, beel ding dan a bawl leh tua a deih bang lo ahih manin ah, tua a beel pen, a lim a bawlsa beel lim pen aman ah a susia in ah hong mek kikin, tua ciangin ah beel hoih mahmah khat a suaksak ci. Tua pen Israel-te a genna hi ve. Topa in ah beel hoih hong suaksak nop manin hong puahpuah hi, hong khekkhek hi ci. Tuni in ute naute, na Khristian nuntakna ah Topa in ah beel hoih ahi dingte pen a dang nate tampi kihel thei lo. Suangtang khat a kihel leh zong tua beel pen a hoih tung lo thei ahih manin, tua beelsekpa in ah a suang them, ahih kei leh singzung, a nengneng teng paikhia masa in, tua ciangin ah tua beel a lei pen a sian mahmah ciangin, tua tung man suaksak a, tua ciangin ah sat dikdek a, tua ciangin beel suaksak a, beel limin bawl a, tua zawh ciangin tua beel pen mei sungah em a, keu cipsak a, tuni-in ah tua pen khatna hi. Na pianthak zawh in ah, you are shapeless ci hi ve. Shape nei nai lo na hi. Na Khristian nuntakna a panpan na hi hi. Naungek hong suak tungte khawng, ei a hih man hoih mahmah e i cih hang a lu khawng zawl peupau pian e. Mate. Ei a neite bel i lungdam mahmah in hong etsak tenah, a nau uh a bang ci a le ci simsim e. A hiang hong khangto in hong hoih lel uh e, a lu khawng a zawl piaupau pian khawng, hong bem kik lel e. Na pianthak tungin ah kilawm lohna tampi nei ding hi teh. Ahi zongin Topa na zuih nak le maw, nang Topa in ah hong puah toto, hong hah toto in ah, beelsekpa pen in tawlnga loin hong na sek toto hi. A khut kham ngei lo hi maw. Nang hong hah siang hi. Tua Topa pen tuni takin ah khatna ah, stage one ah, beelsekpa le spirit, nearness of God, intimacy with God pen ah, a stage one pen ah beelsekpa le tungman cih hi maw. A stage two pen en ding hi leng, shepherd and the sheep maw. In ah, a Lai Siangtho simkhawm ni maw. I am the good shepherd, and I know my sheep, and my sheep knows me. At this point, we are sheep, know our shepherd's voice, but we do not yet know his heart, nor share his hopes and dreams. We must follow him. Tuu le tuucingpa, hih lai-ah a cingpa i lungtang en thei nai lo hi hang ci ve. Ahi hang hih lai-ah ei dinmun ding pen zuih ding hi phot. Ama aw tel ta hi man, my sheep hears my voice ci ei ve. Ka tuute in keima aw at a za hi. Na zak kei leh my sheep a cih lakah na kihel lo na hi diam cih ding hi. Ahi hang Zomi lakah lauhuai leuleu zong aw zaza pawl zong nawngkai veve. A tuucingpa aw hi mel lo a zaza maw. A kua a cing khat bel om hi ngel inteh. Ahi zong Topa in ah ka tuute in ci. Ka, my a cih tak thupi sa. Kei tuute in ka aw za hi. Tua bek ci loin ah a dangte aw a zui kei ding uh hi. A hang in ah amau a thei kei hi ci ei ve. Johan a lian 10na. Tua ahih manin ah tuni a hih lai-ah i Khristian nuntakna a second stage pen ah we are like sheep. Lampi a hoih pen thei nai lo. I pai nading ciang thei nai lo. In ah a hiang trust le faith tua tawh Topa, hong honpa i zuih nak leh at this point maw, hih level ah zuih ding hi phot. Amah zui photphot leng a dang teng, it will be all right i cih bang maw, hong hoih nading hi, a pha hong pai nading hi. Hih munah mihing hih man the first temptation, Evi kianga khemna a om pen ah bang ci hiam cih leh, you will be like God ci ei ve. Dawimangpa'n a laisai bang a cih, no Pasian bang ding hi uh teh ci e. Bang a gen nop? Tua na Pasian tungah na kingakngak uh kul lopi, no mau mahmah tung kinga thei ding hi uh teh cihna om ei ve. Tuni a nang tungah na kingak nop gige le maw, tua pen hua lai-a khemna pai pen tawh kinaih mahmah hi. Kei tungah kinga ning, ken Pasian dang deih keng na cih leh tua dawimangpa khemna bulpi ei ve. Ahi zong aman, tua ahih manin ah hih lai-ah Topa, a tuucingpa ka zuihna pen, ute naute, i Khristian nuntakna manpha i cih khawng a na zong teitei a, amau nuntakna min Lai Siangtho sim ding, nisimin a na simin a cih cianga a na kisina, thunget khawng a na kisina, pawlkhatte bang a lawmte kiangah teci panna, witnessing khawng na na hi inah, amau Lai Siangtho bu khawng na na pia in, Khristian nuntakna pen tua bangah a nuntak uh ciang mi khangto ve. Obedience, hih lai-ah thumanna, zuihna pen khantohna hi. Amah nang le nang pil kisa ken. New Zealand ah tourist khat inah tuucingte kiang ka pai ci ei ve. A tuucingte kiangah pai inah, tua a tuucingte kiangah va pai leh, tuu khat pen hih a mailam khe maw, a khe lang khat gua tawh na kitem, tem ci a, gua tawh tem inah, khau tawh na khih inah, a tuu pen pai langlang hi tua. A tua cianga tua tourist pa na a shepherd kiangah bang ci hiam cih leh, "Oh, I'm very sorry. What happened?" Bang ci a na tuu a cih leh, amah na, ama a upmawh pen tourist pa na, ken khawng a kia hiam, ahih kei leh sing khawng a awk a, a guh kitan hiam a cih leh, a shepherd inah, "Ken ka sat tansak hi," ci. Lamdang sa hi. A shepherd, a tuucing pa na, ama khe, a kheguh, a tuu khat i kheguh sat tansak. Lamdang sa hi. "Bang hang sat tan na hiam?" ci hi ve. Aman a genna, "Hih tuu pen control theih loh, a utna lamlam tai. Tua ahih mana khatvei sat tansak leng hong dam ciang kei naih bek a hong pai ta ding hi," ci ve. Sat tan khak ding lau ta ding ahih man maw, sat kik ding lau ding ahih man, kei naih mahmah hong paipai ding hi. Inah tua pen ahi ve. Khat veivei i Khristian nuntakna ahi vilvel khawng tuak thei hi ve. Tua peuhmah Pasian khut ahih kei leh na tak ei cih ding om e maw. Pawlkhat i tuahkhak khenkhat i nuntakna tua bang om thei e. Topa in tuucing pan tua a guh a sat tan cianga a muhdah man hi lo ei ve. A kepna ei ve. A itna ei ve. Bang hang hiam cih leh kei tawh kinai takin na dam sung hong pai ta in a cih nop mana aman tua a control ahi ve. Ute naute, tuni inah John chapter 10 ah a min in ka sam hi ci maw. A min in ka sam hi. Ka laisai, tuute khawng a min a sam. He knows my name. La khat zong om e maw. Topa Pasian in kei min hong thei hi. Mite in kei min thei kenteh. Ahi hang a thupi pen van le lei neipa in ah kei ka min hong thei hi. Min kithei cih pen na identity ahi ve. Nang ngiat bekin na neih na min nang hong tel cihna hi. Tua ahih man hih a second stage ah i shepherd, i pu, i tuucingpa i lungtang en thei nai lo. Ahi hangin ah zuih ding a thumanna tawh zuih ding hi. Tua ciang a second stage hi maw. A third stage a pai ding hi leng, hih lamah zong kheksak un la. Okay, a third stage ah simkhawm ni maw. Master and servant, live as people who are free, not using your freedom as a cover-up for evil, but living as a servant of God. Maw, Pasian ta bangin ah nungta un, na suahtakna pen uh noma ut bang sem dingin. Aw, ka pianthakna pen, ka pianthak a mawhmaina ka ngahna pen kei ut bang gamtat nang hi lo a, Pasian sila banga nuntak nading hi. A nuai simkhawm ni leh, servant live in the same household with the master. Therefore, he is more involved in his life. Knowing the master's will is the fulfilling and serving him. Maw, fulfilling and serving him. Sila le a pu pen innsung khatah tengkhawm ta. Inn ah a pu lungtang theihsawmna nei ta. Zong thei, tampi thei ta. A pu zia zong thei, a an duhdan zong thei, a pu thawh hun thei, a pu lup hun thei, cih ciang tuute sang sau zaw e. Beel tung man le banga belsekpa sang a thu sau tung zaw e, nai zaw ta e. Ahi hang amah servant and master hi lai e maw. Tuni-in ah hih lai-ah bang gen nuam i hiam cih leh Christian life ah i khualzinna Pasian sila bangin ama deihna tel nuam a, innsung khat a tengkhawm ta, ankuang, sabuai khat a i nekhawm ahi zong, tua munah, tua ka gen ciang, Psalm 23 tunai-a pastor-te kiangah ka gen dinga study bawl in ah, tua, "You prepare a table in the presence of my enemy," ci, ka galte mai-ah an nong lui cih pen a study ka muh thak khat om ahi ve. David in ah nidang lai-a gal a kido uh cianga, gal zawh, gal teng si ta cih cianga, tua a gal misi luang, sakol si ei, bang si ei, tuate kiangah amau gal zawhna pawi bawl ahi ve ua. Pau pawi bawl. Tua a pawi bawl pen a galte a sisa ahi ve. Ahi hang David in ah a galte si nai lo ahi ve hih a gelhna. "You prepare a table." Ka galte mai-ah, hi ci ciate. Bang gen nuam hiam cih leh, nak zawh lo ding ka hih manin ka galte ka do ma nangawn in ah zawhna pawi nong bawlsak hi ci e. Aw, tua nungta kha leng, Topa in ah zo lo ding i hih manin maw, amah tawh zo lo ding i hih manin, galte nak zawh lo ding i hih manin pawi hong bawlsak masa. Tua pawi bawlna hong omsak hi ci e maw. Tuni-in ah i Topa in ah celebrate ahi ve i nuntakna, hong lungdampih in ah, hiah pu le master le a servant kikalah, ei Topa silate hi hang. Hih a third stage hi ei maw. Hih kong gen ciang, kei tua tan tung ing, tua tan tung ing cih ding tehnang hi khin pah loin, ahi hang na tel ding uh deihna zong hi. Hih thu pen Shillong a pastor-te kikhopna ka gen leh, pastor-te kiangah a six tan ka zoh uh ciang, "Please tell me in what stage you are," cih dotna dong kei ve. Stage khatna, nihna, thumna cih danin khat pang ding to in. Kei tungman seksek laitak mah hi veve lai leng kilawm ve aw ci. Hi mahmah. Na na tel ding khat uh pen, Christian life pen maw, it's not an attainment, it's obedience ei ve. Zan thakhat thu a pawlkhat khalama general hita cih khawng mi om e. Salute piak ding hi tuate maw. A kuan general khawng na kahsak hiam cih bel thei khang in ah, a captain ahih lam zong kithei lo a, general khawng na tungta uh ahih ciang sangpi tungta cihna hi. Ahi zongin ah themcik khat thuman lohna in niamcik a kesuksak lele. Khristian nuntakna tua hi ve. Tua ahih manin ah hih i Khristian nuntakna ah status ci mai leng, kei bang hi, hih tante tung pawl ka hi ve kicihna om lo. Humility om, kini bangmah ka hih loh lam, ama kha in hong empower ahih mana kei nungta ka hihna le thumanna hanga amah tawh kinai ka hihna khawng kitelna pia maw. Tua lo a kei bang a third stage pawl hi in, no a nambat khatnate khawng kicih ding om thei tuan lo ve tua dan. I theih loh kala nambat khatna mah kitungsukin khetkhet ding mah a pha pawlkhat om kik e. Maw, tua ahih manin ah stage kong zat hangin ah tua one, two, three a step kah to a, kah a tua tan tung ta ing ei ci a, kei tua tan a kip ta ning cih dan hi lo ahi cih tua na tel ding uh. A fourth stage en ding hi leng maw. Hih pen ah pa le, sorry, pa le mah hi a, father and child maw. Simkhawm ni ei le fourth stage pen, as a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear him," maw. Pa in a tate tungah a it mah bangin Pasian in amah zahtakte a it hi. A nuai-a zong sim ni ei. "At this stage, we begin to truly believe in our identity as God's children, no more performing, but obeying as His child. He discipline, direct, and motivate us to reach our destiny." Pa le ta kizopna, beel le beelsekpa cikmah hunah a mel uh kibang thei lo. Tu le tuucing pen a mel uh kibang thei ngeingei lo ei ve. A hiang hiah ta le pa pen kisutna nei e. Maw, kisutna nei e. Ko tu, ka tupa un kei hong sun ci ei ve vua tun kei. Kei kibel a na lungdam khinkhian in ah. Hong sutna khat om mah inteh ken ci pah. Banga hong sun ding hiam cih leh, amah zong sam nei lo, ken zong sam nei lo ci. Amah a piang tung ahih man a sam tawm mahmah e maw. Ahi laiteng a vom liuleu in ah. Ei pu tu kibat tuang mah hang ei. Sam hawm lai in ah tam la lo pawl hi hang ei ci e ken. A tung lama a khuh ciamnuihna, ciamnuih khat gen leng. Pasian in ah lu bawl in ah hoih a sak loh teng sam tampi a khuh hi kici hi ve. Ciamnuih hi ei maw? Ei, a tawm nei pawlte thai ngah nading. Ia le, siamang bang zong kei tawh. On a busy road, maw, lampi pen a busy mahmah leh grass never grow ci hi ve. Tua hanga busy mahmah i cianga grass pen po man lo hi. Hi dep e. Afternoon ahih man khat gen lai leng. Lawmte khat, ka classmate te khat, laikhak. Laikhak in ah, tua sanga ka sam tam zaw lai e. A hianga tawmtawm, a spot kimu ta ahih mana ciamnuihna gelh e. "I do not know about you, but I have some helipad." Maw, helipad. Helicopter a tuk nading helipad. Bangzah hiam? Ka lu ah ka nei hi, ka cih leh. Lawmpa nong dawngin, "Don't talk about helipad, I have the whole runway," ci. Vanleng a te, a len dinga, a take off nading ka nei ta hi, ci maw. Tua bang zanzan hi ei lawm. Pasian in ah, tua kong gen nop pen, i nuntakna pa tawh ta kibatna, kizopna. Hih lai-a kizopna pen mel kibat hang hi lo in ah, sisan a kizopna, tatna khat a hong tan ahih manin, ama innkuanpih dingin ama sisan tektek a, tuusi tawh bawngsi tawh hong tan lo a, aman ah ama si tawh hong tan ahih manin ah, tua kizopna hi maw. Tua ahih man hih stage pen ah, aman a lam hong lak, zui bek hi nawn lo in ah, hih lam pai o, hih bangin gamta o, hihte ne kei o, hihte ne o, cih nuntakna, aman ah hong coach ci ni maw, hong lamlak, aman ah, a hoih ding tua hong gelsak. Tua bangin ah, kizopna om hi. Tua pen tuni-in ah pa le ta kizopna. Hih ciang i tun leh, i Khristian nuntakna Pasian ta ka hi ta cih i tel zawh tak ciang, i pa lungtang i tel ding kisam a, amah in hong lamlahna i tel ding kisam a, hong lamlak nuam lua, hong hilh nuam lua ahih manin ah tua zong i tel ding kisam hi maw. In ah a ban pai ding leng, a fifth stage pen ah, friend and friend and friend maw. Simkhawm ni ei leh, "I have called you as friends, for everything that I learned from my Father, I have made known to you." Maw, Topa Jesu in lawm kong ci ding hi, ka Pa kiang pana ka theih khempeuh note kong hilh hi. A nuai sim ni ei. It's such a privilege to have Jesus call us a friend and for us to be able to share all things under the sun with him, to enjoy spending time with him as friend. Lawm khat banga leitung ah nuntak sunga van le lei neipa tua tawh lawm khat hih khak zenzen pen, tua ah thusim tampi om a, kigen ta, kiholim ta, kimuang ta, kitel ta, i duh i deih zong kitel. Lawm khat hih man, dena ka lawmpa tawh helipad le runway cih pen lawm khat hih man ahi ve. Tua bang hi kei hian la, you Mister, kua, Doctor Benwati in ah a laikhak ngah a gen leh Mangkam siam mel lo khat in ah laikhak. My dear Doctor Benwati a cih nadinga my DER hi loin DEAD, my death maw, a sisa Doctor Benwati. I hope you are well as I am in the well. Na dam ding ka lamen in kei zong tua tuikhuk mah ka om hi ci e maw. I hope you are well as I am in the well. Nuizak huai pipi om ei laikhak khenkhat maw. Tua bangin ah lawmta, tua bang lawmta i kiholim theih, i kitel theih khawng Pasian in ah tua zahtaka lawm khat hihna pen ah Topa in ah nang lawm ah hong nei. A taktaka nang lawm, Pasian lawm kisam lo ei ve. Khat zong kisam lo ei ve. Amah self sufficient ei ve. Amah bek a zong a bukim ei ve mah. Ahi hang nang kisam na hih manin amah lawm a na lawm dinga hong pai hi zen ei. Maw, tua ahih man, aw Topa. Tua hanga tua, what a friend we have in Jesus. Maw, bang hita, i mawhna le i dahnate hong pua ding Jesu i lawm. I dahna, i lungkhamna hong puakpih ding, hong tel sitset, hong puakpih bek hi loin hong telpih, hong kahpih. I Pasian in khitui nei a hong kahpih hi cih kei zong thugenna gen e. Ka pawlpi mite uh, ka upate khat uh hong si in ah, Guwahati ah, Pa Kap kici khat hong si in ah, tua lai-a ka thugen pen Jesu in hong kahpih hi cih gen kei ve. In ka secretary pa un ah na record in ah, aman zong tuan kem cing e. Aman bang gen hiam cih leh, Pa Pau, hehnepna sermon ka zak khempeuh lakah tuni a na gen pen minute 20 nong gen, Pasian lawmlawm in kei hong kahpih cih pen, hankuang gei-ah, hankhuk gei-ah zong hong kahpih cih pen tha ngah lua ing ci e. Amah pen in a kem e. Tuni in ah i Pasian in ah hong thuakpih, hong telpih, eima haksatnate hong telpih. Joseph Scriven in tua What a Friend We Have in Jesus cih la a phuah lai in ah, amah le amah kihehnepna ngah a phuah hi masa lo ahi ve. Amah England maw, Scotland maw, Ireland maw khat a, tua zi nei ding kim lai, a zi hong tuahsia ci ni maw, sakol tung pan a, a sakol pekkhia in, a sakol kitawm maw, mi in awng, pawlkhat ten mi awng in leitung a kan laitak ci. Tua pen amah Joseph Scriven tawh kimu dinga a pai ei ve, tua a zi pen a kiten ma uh a kimu ding, lui gei a kimu ding. Tua a leikanna a sakol in bang tuak hiam? A sakol pen in ah singgawp ahih mana amah kia in tua tuipi sungah kia e. Joseph Scriven in a luang a lakkhiat zawh, a lakkhiat ciang a sisa hi ta e. Tua dah lo mahmah ahih man, lungnop nang a zonna ah Canada hong pem ahi ve mah. England pana Canada hong pem in, Canada ah amah laisiam hi, khutsiam hi. Tua lai-ah Canada hong tun in ah inn bawl a om nak leh aman va pai in va huh e, amah khutsiam ahih cianga mi inn bawl khawng va huh e. Tua ciang laisiam ahih man mi lai va hi leh, tua banga a om leh British Army te captain khat in amah posting in hua lai-ah, tua a tanu pen tan 10 laivuan ding, Joseph Scriven pen laisiam lua ahih tak cianga, aman ah captain pan ah ka tanu lai hong hilhsak in, tan 10 a zawh nadingin ci. A hilh hilh leh ki-it uh e, kingai uh e. Tua a kiten ma uh a, tua a kitenpih ding nu, tua nu si leuleu ve. A nih veina. Tua tak cianga a nu in ah laikhak in ah, ei nu ta in bang tuak lawmlawm hi a, leitungah mi a ki-it kingai kiteng hi zah lakah nang nih vei tak a khat vei zong pha zo. Aman ah tua a nu a hehnepna ngah a gelh hi ci ei ve. Ken pua zo ing nu aw, ka tuakte ken tel zo keng, ahi zongin ah pua zo ing. Jesu, what a friend we have in Jesus. Jesu bang lawm hoih i neih dan. Maw, i mawhna i dahna teng puaksak ding. Tuni-in ah mi nuntakna i et tak ciangin ah, Pasian tawh lawmta bangin na kiho uh ahih manin ah gikpipi na pua zo uh a, zangtakin na pua uh hi. Amau puak hi loin Pasian in na puaksak hi maw. En i puak, en a puapua i kisak leh Topa na nung pan na dom khin na hi lel tak e. A taktak a i van gik i cihte khawng i memory hi gige hi ve, a gik hi nawn lo. I memory ah om ahih man en a giksa e. A hiang tua en kik le uh cin a gik na hi nawn lo thei hi. Maw. I pen a fifth na, sixth stage na ah. Okay. Simkhawm ni maw. The groom and bride maw. I will betroth you to me forever. I will betroth you in my righteousness and justice, in love and compassion. I will betroth you in faithfulness, and you will acknowledge the Lord maw. Hong kiten nadinga hong kamciamna, Topa in ah hong kamciam ing, keima thumanna le dikna tawh, itna tak tawh hong kamciam ka hi hi ci-in ah Topa in ah tua hong kamciam in, zipipa le monu ci ni maw. Zipipa le monu tawh kikal ah. Tua, at this stage is one, Jesu in ah bang a gen hiam cih leh, "The church is going to be my bride," ci e. Nupa i cih khawng, pa ta kizopna sang na sang zaw e. Beel le beelsekpa sang, tungman le maw beelsekpa sangin, ahih kei leh tu le tucingpa sangin, lawm le lawm sang zong intimate couple, nupa nuntakna pen, that is the greatest level of oneness maw. Amaute nih hi nawn loin khat ahi ta. Pasian mathematics pen lamdang mahmah in ah, Pasian in ah, He created one, Adam bawl. Adam pana nih bawl, Evi tawh bawl, mi nih. Tuate hong gawm in aman, they are not two but one, ci ta leuleu ve. One to two, two to one, ahi ve Pasian ah. Lamdang mahmah maw. Tuni-in ah hih level i tun ciangin ah, ni khat ni ciangin ama mi siangthote la to dinga, Topa in ah nang le kei mo thak bangin, khatvei zong a mawh ngei lo bangin, khatvei zong amah a gensia ngei lo bangin, tuuno si a sawpte hi dinga, puanpak sila hua lai-a omte kuate hiam ci maw, lai in ah, amaute in ah gimna nasiatak thuak a, a Topa min a a thuak galkai manun tuuno puan hehpihna tawh a kisilhsakte hi ci hi. Tuni nute naute, tua bang lakah Pasian in ah nang le kei i nuntakna lawm dingin hong zawn. Ahih kei leh nupa banga kikhawl dingin hong zawn. Maw, i zawh nangah, I think, hih hong kan ning in ah, hih pen tawh zo ni maw. Okay. Abraham ah, hih zong thupi ka sak mahmah khat hi in ah. Abraham ah pen ah, okay. Three results of intimacy with God, Abraham nuntakna pan maw. Aman ah Pasian tawh kinaih mahmah a na nuntak manin ah, number one ah, God invited Abraham to the new life of intimacy. Aw, Pasian in lawm khat hi ni ei ci in ah, lawm khat, lawmta hihna maw, tua pen experience sak e. Tua pen life of intimacy hi. Tua hangin Abraham pen friend of God maw, Pasian lawm cihna hi. A second pen ah, that intimacy produce integrity ci hi ve. Cihnopna, Pasian in ah tawh hong kizop tak manin Abraham nuntakna pen cihtakna, integrity cih ciang sianthona zong kawk e. Ei kam in i lehpak nang haksa mahmah in, a hiang cihtakna tamzaw in ah kilet pong in ah, cihtakna i gen ciangin sianthona, gah cihtakna hi zong, ahih kei leh thumaanna khawng, tuate khawng integrity hi in, ut bel zuau gen ziauziau hi nawn loin Pasian hangin ah integrity nei maw. A thumna, Abraham in great influence nei. Tuni dongin kha lamah amah father of faith hihna ngah hi. Tuni in ah ute naute, tua bang hang hong gen ka hiam cih leh, nang zong lawm na hi nuam hiam? Nang zong Pasian, banga Pasian tawh na kikalah, in what level are you there? Maw, Pasian tawh i kikalah bangah i om hiam cih tel lo hi hang. Ahi zongin ah thu ngen nuam hi hang. Maw, thu ngen nuam hi hang. Na tunna ciang na kingaihsun inla, Topa, tua nang tawh kinai sem a ka nuntak theih nadingin, Abraham nuntakna lawm bek hi nawn loin, lawm ahihna midangte a dingin thupha nak na na hihsak bangin ah, kei zong, Topa, tuni in ah nang lawm, nang tawh kikhawl, nangma nuntakna, nang tawh pumkhat suak dingin, zi le zipipa banga maw, mo le zipipa banga kizopna nei dingin ah, nupa banga kizopna nei ding ahi zong, Topa in ah tua lawm zong e. Tua dingin ah i vekin thungetkhopna nei leng ut hangin ah, thungetkhopna din lamin ah dingkhawm zeizai phot dih ni ei guai. Tuni-a i gen pen dawl guk hi. Stages go, a dawldawl in gen leng dawl guk hi. Nang koi-ah om na hiam? Topa, kei hih munah om ing. Nang tawh greater love, greater depth of love ahi zong, a thuk sem itna ahi zong, nangmah kong experience na ah, nangmah a tam sem kong tel nuam hi ci ahi zongin ah, tua Topa tungah thungetkhopna nei ding hang a, ken thungetna tawh hong khakhia ding hi ing maw? Tua tawh i hun manna khat hisak ding hi hang. In ah i vekin ah thu ngenkhawm dih ni leh. Topa Pasian, lungdam ung ei, tuni hih bang hun pha hun nuam nong ngahsak manin ah, aw, nangma hehpihna hong phat ung. Lungdam thu hong puak ung. Ka nuntakna uh Topa, nangman ah, nang tawh kinaih mahmah nuntakna hong zangsak nuam Pasian na hih manin lungdam ung. Tuni-a hih hun pha hun nuamte hong zangsak a, zat theih nading hun nuamte hong pia, lungdam kong ko hi. Nang hong naih nuam Pasian kong naih hi. Nang kong naih hi. Nang tawh kong naih hi. Nang ang kong zuan hi. Topa, kote in ah Pasian nang hong zong bangin ka om tei hangun, a taktaka nang hong zong zaw na hihna ka tel uh a, kote nong naih peuh le hong naih nuam gige Pasian na hihna ka tel uh hi. Tuni-in ah tungman le belsekpa bang kote nuntakna hong sek in Topa, a hoih penin hong sek in, belzat takin hong sek inla, inn sungah belnam tampi om a, ahi zongin bel siangtho pen a pu deihna bangah kizang ding bel hi a kici bangin ah, tuni-in ah leitungah bel tampi om lakah nangma zattak bel hi thei dingin, aw Topa, tuni-in ka gim ka tawlna uh, ahih kei leh ka lungkiat theihna lak uh ah zong nang lam bek mah hong en a, nangma deihna, ka Topa'n deihna nei ding hi ci teitei a, nang muang ngam dingin ah thupha hong pia ta in. Topa, tu le tuucingpa kikalah tuute na pu lungtang tel lo ahih manin, ahi zongin ah nang a tel Pasian, hong cingpa Pasian, ka thuman lohna uh ah hong khah loin, a mangtu zong a, 99te nusia a, a mangtu tawh lungdam taka a ciah kik Topa, Tuni in ah Topa kote zong kohkhe hong paisak loin, liangko tungah pua-in a innvengte kiang lungdam pawi bawl a cih bangin, tuni in ah Topa nang tawh kizopna, tu in ah a pu lungtang a tel loh hangin, a pu nung a zuih laiteng suakta a, na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi ci thei dingin ah thupha hong pia ta in. Tuni ka nuntakna uh, pa le tate kizopna ahi zong, Topa, ahih kei leh sila le a pu kizopna ahi zong, monu le zipipa kizopna ahi zong, tuate lakah ka nuntakna uh nang tawh kinaih mahmah, nang tawh kizom tawntung, nangmah tawh ka kizop manun nuntakna siangtho hong piangkhia, nuntakna limci hong piangkhia, mite a dingah thupha nak hi thei ding nuntakna hong piangkhia, ko a hi nawn loin nang a hi ta. Ka suah, ka gahte uh zong ko hanga hong gah hi nawn loin nang ko ah hong gah na hihna tua mu thei dingin thupha hong pia in. Topa, tuni taklam ka khalam nuntakna uh khualzinna ka tunna ciangciang uh tua panin ah mainawt thei dingin thupha hong pia inla, thumanna hong sinsak in. Nangma lam nong pina, khat veivei lamsau ka sak hun uh, gimhuai ka sak hun uh om ta zong, hong pipa, hong tonpihpa nangmah, nang tawh kamkum khawm peuh leng, nangmah tawh holim khawm peuh leng, ka vai uh na khempeuh a hoih a hong piang ding ahih manin, Topa nangma aw hong zasak in. Tuni takin nangma hehpihna tawh tuni taklam zan kikhopna ahi zong, den ciangah ka tawlngakna hun uh ahi zong, tuate khempeuh ah zong Pa Pasian nong hopihna hong zasak ta in. Tusun a thaka khatvei nong ompihna hang lungdam hong ko hi ung. Nang bang Pasian ka neih manun ka lung uh dam. Nang bang Pa ka neih manun ka lung uh dam. Nang bangah hong tel a hong it veve Pasian kong neih manun ka lung uh dam. Nong tel semsem le hong it semsem Pasian na hih manin kote ka lung uh dam. Nangma ta ka hi uh angtang ung. Tuni Pa Pasian hong itna thupha, hong tatkhiatna, Tapa Jesu Khrist hong tatkhiatna thupha, Kha Siangtho ompihna, sathau nilhsakna, gahsuahna ahi zongin, le teci panna, ama hoihna muhna, kalsuanna, matutna, tu le tawntungin eite lakah khansakin om ta hen. Amen. Lungdam ei le. Thu pulak. Bang e. Thu pulak. Tam maw. Sia hi teng, thu sak ding ka hia. Lakkhiatsak ding ka hia. Ok. Kingai. Lungdam ei. Sia Pau Pi a hi. Hi pen maw. Hi pen pai. Hi pen. Hi zong le, hi zong maw. Hi a maw. Hi. Lungdam ei, kisai. Ole, ole, ole.